Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar video mazé bicí moza aibó añárattú, yián kiyólla hoóidde añára etodin foijjonto sirif uggúa network or mazé accílam. Yala aññí treat gorídde, yáni suppose gorídde F1 íba uggúa factory number 1, F2 íba ar uggúa factory, F3, F4 endilla. Iín different company treat gorír aññí yala. Tóile different company ya different company r branch to hoilé hoi faribá. Te branch treat gorír etolla iínoré aññí different giya diyum, IP address diyum. Yáni ibá uggúa network óibo, ibá uggúa, foila te beggún uggúa network or mazé accíl de, yala different network. Yáni añára aste aste router or zorurot ore mehsus gorí mumikká zaiyóre. Accá, yián ti aññí ibá ki project ibá aññí dase file save as goijjílam endilla gorí, save as goríyore, ar uggúa ibá de DHCP hoiyóre file aññí, ibáre aññí DHCP 2 hoiyóre uggúa save goijjí, ibáre aññí open goríyum, ibáre aññí save as goríyore goijjí de en goríyore. Hote yián mazé aiyóre 2 goríyore save goijjí mottor DHCP 2 yó uggúa boni gil goi diya. Ehón aññí ibáre kúlto zaiyum, kiyólla video re, hamore, video re short goríbolla añára hamore dase already gorí raikki. Do you want to save? No. Save no gorim, aññí DHCP 2 kúliyum aññí. Yala aññí DHCP 2 mazé ki gorí raikki buli hoilé, beggúnore alok alok different network or mazé raikki. 1, 2, 3, 4. Lekin configuration aijjó furannin asé eçé. Ziín foila gorí raikkílam. Iínor nam ó itarar IP address hísafe aññí nam change gorí diyé soya. Ibá PC 1.11 mani 1.11 enti hoidde. 1 mani network or number, 11 mani PC number. Endilla network 1 or PC 12, network 2 PC 11, PC 12, PC 11, PC 12. Tóile aññí yala yián ti ódode aññí ódode añár furan configuration or zendilla guli tam endilla gulibor kucíc gorim, connect gorim SSH loiyóre, SSH L user ID añára zani ar IP address, switch ibár IP address de same tákibo ya. Ibár mazé honó bodlaw no aibó. SSH F1 rakílam de password añára. Ala, goillí goi añára conf t, sorry, enable F1 password accíl, yala conf t. Tóile do show IP interface brief hoilé aññí beggún dekír eçé. Okay, ibá añár switch or de asé IP address. Yala añáttu switch yá uggúar IP address change gorí diya foror. Mane, ibá de tákibo, 1 te 1 tákibo, ibáre de asé 2.1 gorí diya foror de. Tóile aññí keén gorim, aññí ódode enti tai eçé admin laptop zibá asé enti tai ham gorí de soya. Exit goijjí. Exit gorí baade amottú exit goijjí. Connection ebbe loss ói giyói, yáni switch ottú ebbe baáre aigiyói goi. Computer ot aigiyói goi, aññí yala command, yala aññí switch ibár IP address, furanno IP address accíl de 1.2. Endilla accíl de, ibár añáttu 2.1 gorí diya foribó, kiyólla 2 ibár network dó ehón, ibár 1 or mazé nai, yala. Ibá foila 1 ot accíl de, 1.2 accíl, 1.1 te ite, 1.2 ite accíl de, ehón itare yala 2.1 gorí diya foribó de. Aññí foila 1.2 di goliyum, same ódode SSH F2 goli faijjí, enable óiye F2 password óiye, conf t configuration mode ot goillí, yala interface hoiyére aññí VLAN 1 or mazé zaiyum. Sorry, foila aññí do show IP interface brief hoiyum. Eçé port beggún dekír añára, yá mazé dekór goi, tuáñra ibá 1.2 ibá. Ehón aññí zehón itare IP address change gorí dim, ki óibo saiyó. IP address ibá yala 1.2 ar tana foribo, ibá 2.1 ó zaga foribo. Ki óibo buli hoilé, ite different network or mazé zaibo, different network or mazé zehón zaibo, tóile ar network ibáye ar itare tuwai no faribo, saiyó ya. Aññí zehón itare change gorí di, sorry, aññí giyar mazé no goli duwa, interface ot no goli di. Interface VLAN 1 goillí, yala IP address. Same command yíanoré dhakibálla engoriyóre flash, sairgúa button asé, ze flash key up gua sibile mottor wafis ai zaibo command ibá. Tóile añí taré valid gorí diyé, ala añár computer ibá giya ógiyoi. Ar communication no gorór ítar loiyóre. Ki óiye de waja? Taya connection fail ógiyoi buli hoór. Kiyólla no goródde, íte IP address change ógiyoi, ehón íte 2.1 ógiyoi. 2.1 óiye mottor íte different network or modde giyoi. Tóile añí hon network or modde IP config gorí mari saile añí dasi 1 or modde sai óiya. Tóile foilla cúrute añí añár dasi giya change goríyum, IP address. Ibáre bon goríyum añí, desktop or modde aiyé, IP config or modde aiyére, ibáre 1 ottú lariyére 2 gorí diyum añí. Okay? Ar laptop ibár setting añí na hon. Okay? Tóile añí change gorí di, añí yala command prompt or modde aiyére, añí añár IP address ki saiyum yala IP config. Añár IP address ehón 2. Ehón añí taré communicate gorí fari né sai. Same command ibáre añí anni SSH ya 2.1 íte, íte 1.2 no, yala 2.1. Gorí fari né sai. Goijjé, barabor goijjé. Kiyólla añár IP address ehón ítar ibár dóil de tálla, ítar network or modde así de tálla añár loiyóre íte hotá hoór. Tó giya noóile, ebbar engorí ping gorí saiba foila. 2.1 ore ping gorénne gorér. Mane, tóile zeéñtte añár IP address giya accíl, IP address zeéñtte 1 accíl sai. 1, ibá 1 network number ibá. Hé incót íte ping udda no goré sai. No goríbo. IP config ibá 1. 1 e ki 2 re gorí fare, 2.1, 2 ibá second network, honódin no goríbo. Time out dibo. Dekkó né? Time out dibo bar bar. Sairgúa packet zaibo, sairgúa time out óire hótom óibo. Hétolla same network or modde tákon zoruri. Añára, añár computer IP address o same network ot gorí di, yala añárar computer de asé, ibáre ping goríbo sai. Ping 2.1, 2.1 itiya. Ibá network 2, switch or address 1, 2.1. Te ping gorór mani íte connect o goríbo. SSH, ibá SSH minus L, yani login, ar IP address ibár 2.1. Goijjé SSH F2 password accíl ibár. Tóile yala añára enable gorim foila, baade F2 amottú password configure modde giyé. Yala eçé, yala pichla se pichla video modde añí tuáñrare hoilam, same network modde duwa DHCP server ói no fare. Yala ibá network alok, ibá network alok. Tóile añára ibár modde DHCP server ibár hísafe, yani company, yani branch ibáre DHCP server didde, ibáye nizor clients ókkolore IP address assign gore fán. DHCP server ibá uggwá endilla jinis de, zendilla niki interior department táke, ibá honokkán mulukor modde police or department táke, interior department. Mane, ítara ki gore, honoggwá maincé ID card banaile, ID card ítar uggwá manúcor uggwá nombor de, ID card or uore. Tóile same nombor ibá ar zonore no de honodin. Ar zonore same nombor ibá dile to duplicate ói zaibo, kengori manúc identify goribo. Tóile DHCP server e exactly ham yián gore de, interior minister or ham gore de, dosto na DHCP server. Tóile yala ibá uggwá network, yián ekkán department, etolla yiánolla uggwá interior minister asé, zibáye niki inore ID der. Yiánolla uggwá kiyólla different network de yala, etolla añára eçé uggwá yala DHCP server configure gori fariyum. Etolla añára yar modde DHCP server uggwá configure goriyum, IP, beggúnor foila yián saiyum de añárar IP address change ói ne saiyum. Do show IP interface brief. Sure, ibá 2.1, network 2 modde añára así, yala añára DHCP server gori fán, IP DHCP exclude gorim foila. Hon hon address gín añára no diyum maincóre. For example, Añára 2.1 loti, foila 1.1 diyére goijjílam, yala 2.1. 2.10 tak añára honikkare no diyum. Thík asé? Oke. No diyum. Yar baade IP DHCP pool or nam óiye de añárar ibar office, foilar iba office 1, office dilam, iba office 2 dóro na. Thík asé? Yala network define gorí diya foribo. Network óiye de añárar simple ibaya. 1 hoile de ibade switch or address ói zargói. Network óiye de iba honó uggwá range or mazé 0 loire ziba cúru ó, iba network táke de, oke? Tóile ibar subnet mask añára zani 24 bit. Gorí di yala default router de asé añára. Aijjó añára routing no gorí no, aijjó iba ete di de táke router or address lor ne no lor yián saibálla añára gorí de bana. Aijjó exactly añára hoi no fari routing honnánti cúru gorim de añára. Tóile filhal añára iba di rakí default router 2.1, yani switch or address. Thík asé? Tóile DNS server añára aijjó añáratte honó private DNS server nai, etolla añára Google or IP address gua di félai yar modde. Ene, thík asé, yala añára yánti exit ói zaiyum goi, yánti exit ói giyói, yala, ya tuáñra yánti buzi fariba, uggwá ekkán giyar mazé duwa same, yani physical connectivity mazé da same physical connectivity no niya, báfi saile ibá loi ibá loi uggwá join no niya. Network different deri, lekin join to asé. Mane itara message broadcast gore, mane ibá layer 2 switch. Tóile ede uggwá DHCP server asé, yar mazé uggwá DHCP server. Ehón problem ki óibo sai ekkán gorí. Añí de asé yala ede DHCP configuration ati ói giyói switch ibár mazé ya. Añí yar mazé accí PC, yani network 2 r PC 1 eri beya. PC ibar 11, 2.11 hoidde eriya. IP configuration mazé gi furan address ite 1.16 loiluwa, enti loildeya. Mane, ehón IP address honti lo sai. Ittefak se ite IP address iya gotti fai giyói ya. 2.11 itare diye ite borabor faiye. Thík asé, ite de borabor, ite ken fa sai. Ite furan address failde 1.15. Ite hatti fa sai. Ite sawa iya gotti le fale address. Thík ne? Yala, yar mani ki óiye, PC ba network ibar mazé nai ar. Ite address ibar tile felaiye. Tóile PC ibá loi ibá loi afosor mazé communication no óibo. Jobki itara ekkán office or mazé. Tóile yián ekkán gorbor, yián ekkán kiyólla gorbor óiye de, añárattí yián mazé ekkán connection di diya. Ei ana. Sai, delete ibá ICP, first time cancel gorí diyo, second time ibá, yián connection yiáne problem gorí diya. Kiyólla iya itara different router, different network, itarare direct endilla connection di no fariba tuáñra. Itarare hámaha mazottí router uggwá diyére guzara foribo. Kiyólla ibá layer 2 switch, yani layer 2 device, itara routing no gore. Itara bas zikkar fot faik katti zagoi di. Buijjó né? Tóile añí zehón itare haçi di félai, yala ite address honti lo saiyum yala. Yala 2.14, yala address ibá itattí loi diya. Tóile añí de asé añár computer ibár mazé, añí de, ite ar communication gorí no faribo. Kiyólla network haçi giyói. Mane hodin sai router or zorurot honnánti pec aiyé de sai, router sára networking or duniyar mazé kessú ói no fare no. Router. Switch ó lage, switch beci important, local area network level or layer 2 uore, zehón routing laibo ete tuáñrattú de asé router laibo, layer 3 zehón ham cúru gorí manúic tuáñrattú router hámaha, hámaha laibo. Tóile añí selector ibá loiyére añí itare, toitta añí yar mazé connect gorir, 24, port 24 mazé connect goijjí añí. Ekkán gorí propagation or mazé time laibo, ibá lal, lal dot zeton asé, eton ham no goribo. Zetón ei ham yián gorér añára itar IP address ó change gorí digói zaiyóre. Añár héle IP address añí already change gorí félailám. Yes, network 2 mazé kiyólla ibá network 2 to ehón. Ó. Tóile yala ite ere bútor connection gorí fare né sai yala. Añí command dase call gorí fare sai, sorry. Ite añí giyé falla, itare join gorí dimu, ite session join gorí félaiye, ehón connection sára. Añí to exit gorí félai, exit goríyore command ibá recall goríyore tuáñra use gorí faror. SSH login user óiye de legend 2.1. Ite yala itare tuai faibo SSH F2. Añára welcome to F2. Enable password ibar privilege mode or password F2. Dicár gorí goillí goi. Toi yala conf t do show IP interface brief. Añí ar switch or address verify goijjí, ibar switch or address thík asé. Ar ibar dase yala ar uggwá command apply goijjí, do show IP DHCP binding hoiyóre houwa address, yani switch ibáye houwa address allowed goijjí tarare yián añí yamma saiyum. Te dekkón né ere problem create ói giyé de. Kiyólla, foila gorí félailam, tar connection accíl de, foila goijjílam de tolla. Yala ar ekkena gorí ar moto giya gorí sai, ibare refresh gorí sai. Balki ekkán ham gorí, añára dase router ibare foila, sorry, switch ibare foila añára configuration write gorí di, do write, baade do reload gorí di añára. Confirm gorí, restart ói aiyó kiba. Restart or motore ere beggún connection out ói giyé, amotto connection beggún establish gorí diya. Ekkena gorí video re stop gorí mai. Tóile añára switch dase on óiye, añára client section mazé aiyóre bar añára address request gorí 2.11, same, yani network 2 tte accé diya, switch ibatte accé diya address. Tóile itar iba honte aiyé sai. Iba network 2.12 diye, diye 2.12, 2.11. Barabor óiye yala ere añí aiyóre ar moto connect gorí ba SSH login, same, 2.1 iba switch ibar address. Okay. Connect goijjí SSH F2 enable, F2 password ibar conf t do show IP DHCP binding saiyum yala. Yala itara same network ti faiye, yala hono conflict no óra. In yala conflict zone no yar yala. Itara itattí lor, itara itattí loibo. Endilla same configuration añára ere gorí felaiyum. Añí video stop goríyore ham in gorí nai, taki video lamba no fon. Tóile añí switch unor mazé same configuration in repeat gorí di, sirif network address forok gorí di dibo. Okay? Tóile yala añí ki gorim buli hoile, añár laptop or mazé aiyóre añí yó dase automatic IP address fafang goríyore setting gorí diyum. Take añí zikka join gorí ikka dase añár uggwá address di fare fán. Ya añí 2 ma join ói etolla añí añáre 2 diye address. Okay? Yala añí zodi ibar efala enti 1 or mazé join goille, hono uggwá port ma lagai, ne? Tóile añáre ki address diye sai yala. Yala 1 or mazé ehón accí, añáre 1 ottí hono uggwá address dibo ehón sai. DHCP failed, APIPA is being used. Ajo no, kiyólla ajo propagation ajo no óiye dé etolla. Tóile ite yala automatic IP address fane sai. No far. Añí ekkán ham gorí, itar cable yián delete gorí di foila añí. Ar itar configuration ki sai ehón, Ítare DHCP mazé rakí filhal. Oke, noiya kebol ekkán añí ammá Fast Ethernet ottí port 24 mazé connect gorí diyí. Yá, íte ki fa sai? Ítare 19 diyé eçé. Ek, network ek ottí loi diya. Zehón ítare eçé connect gorí diyum, yala network ibá loi ibá loi honó taalluk nái yá. Íte ki fa sai enti? Ibá zeton lal, orange asé, etokkón fán ham no óibo no, orange loriyére green ói zaile, ibá yá green ói zaile to bade ham óibo de. Añí video stop gorí gorí giya gorí de. Íte green óiye, íte yala, ítare eçé ki IP address de sai. Network 2 ottí dibo de, 213 diye de. Endilla íte ze honó mikká zaibo, nizor cable switch ot join goribo, ítare eriyar IP address dibo de. Tóile yá manúic uggwá ikká ikká bera bera tái faribo né? Tóile añára de asé next video mazé añára buzí fela faijjí ki, ekkán network or mazé duwa DHCP server kiyólla tái no fare de, mane, aró bout dilla scenario asé, yáni uggwá, ekkán zagar mazé añára IP address, yáni DHCP server rakiyum, different network ottí ai aiyére hénti IP loi loi zaibo de, héndilla yó scenario asé. Lekin añárattí yala router add goron beci zoruri, añára next video mazé router add gorim, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.